Febrewaris dat jo derby stoarn. Ja, dat kloppet. In 1 januari. Dat is gebeurd. Ja. Mear as 30 jier koene je by Van Swol yn Feanwâlden terjochte foar fûgels en hintsjes. Mar op 1 jannewaris giet bistespesjaalsaak Yn 'e Loads ticht. Nou, dy merke dy fergrizet enorm. En jonge minsken dy begjinne der minder mei. Dus dêrtroch falt der wol in stikje merke foar ús fuort. Nou, ynternet spilet wol in rol. Hûnekattefoer wurdt steeds mear online besteld. By hiele grutte jonges wêr't wy eigentlik net tsjin op kinne. Dan kinne je better op tiid stopje. En dat je net tot oan de nekke ta deryn sitte. En dan ha je ek wer kâns om wer wat nijs út te finen. Ja. Van Swol hat al in soad reaksjes krigen fan fêste klanten dy't it spitich fine dat hy ophâldt. Ik bin no 64 jier en ik tink ik wol 40 jier kom. Fan lyts jonkje al hie ik al krintsjes, kavia's. Mei 13 jier boude ik in foliêre. En ja, ik bin al jierren goeie klant hjir, ja. It is jammer. En it is ek in ûnderdiel fan ja, ús overheidsbeleid. Hè? Dy sit de piken yn it bûtenlân te fuorjen en ferjit dat de piken yn eigen lân fan 'e leg reitsje. Dêr komt it op del. Noch 2 moanne en dan giet de doar fan Yn 'e Loads ticht. Mar ek wer net hielendal. Foaral myn heit, dy fynt it bêst, ja, dy hat der wol wat mear muoite mei omdat we stopje mei de winkel. En nou, dy woe wol graach in lyts winkeltsje of sa derby hâlde, in bytsje ek foar himsels om dat wat dwaan te kinnen en wat kontakt mei de klanten te hâlden. Dus wy meitsje hjir foar yn de garaazje meitsje we in lyts boerderijwinkeltsje. Kleinskalich, mar gewoan ek in bytsje dat der noch wat aanrin is en ja, in bytsje bezich bliuwe kin.